Bon nochi televidente, mi nomber ta Paloma Osorio. Bon bini na un seshon nobo di Mentalidad Efectivo. Awe nos ta bay sigui cu e mesun tema cu nos a papia siman pasa, emocion y con esaki ta bay cu nos finanzas. Hopi biaha nos ta pensa cu emocion no tin nada ke aber cu e area financiero, pero e ta worde afecta mas di locual cu nos ta pensa. En realidad, hopi decisionnan cu nos ta tuma den bida, nos ta hacié nan a base di un emocion. Awe, nos ta papia di con emocion ta afecta e maneho financiero y kico ta e vinculonan cu nan tini pa locual cu nos ta haci den nos bida diario. Placa y emocion. Si nos ta wak, eigenlijk nan no parce otro den nada, pero na final di dia, nan ta afecta otro semper. E ta komprobá sientífikamente ku e desishonnan mas importante den bo bida bo a tuma nan a base di un emoshon ku bo a sinti na ekis momentu. E desishonnan akinanan ta afektá nos bida pa bon òf pa malu. Awor, emoshon. Emoshon ta abarká tur lokual ku nos ta sinti na ekis momentu di bida, sea bon òf sea malu. Por ehèmpel, un notisia ku nos a haña diripente, e por ta un bon notisia i e por ta un mal notisia. Un persona ku ta speshal den nos bida, e sentido di amor, e por trese bon emoshonnan i e por trese mal emoshonnan. Awor, por ta bo tin un posishon laboral ku pa añas bo a anhelá. Bo a hañ'é por fin. Esaki tambe ta trese ku nel un emoshon den bo bida. I hopi biaha, nos ta deseá di ta eksitoso den bida. I pa logra esaki, ta bai tin desishonnan ku nos ta bai tin ku tuma ku mester ta a base di un kontrol emoshonal. Awor, tin sinku puntonan òf sinku manera ku nos por kompilá emoshon ku e área finansiero den nos bida. I mi ta bai duna boso e sinku puntonan aki. Nos ta bai kuminsá ku e promé, ku ta e balor. Kuantu di nos no ta warda ku hopi entusiasmo pa fin di luna yega, pasobra nos sa ku nos ta bai kobra un bunita salaris. E echo di bisa, Ah, mi tin plaka awor akinan, ta bin ku e emoshon riba su mes. I bo no a ripará ku hopi biaha nos ta tuma desishonnan a base di emoshon spesífiko akinana? Dos, amor. Nos ta stima un hende asina hopi ku nos kier mustra nos amor. Un di e maneranan pa mustra amor ta atrabes di un regalo. I mi no sa abo, pero hopi biaha ora ku nos kier demostrá amor atrabes di regalo, nan no ta kosnan barata. Nos kier e mihó pa esei ku nos ta stima asina hopi. Tres, seguridat. Mi no sa kiko ta bai pasa mañan. I e miedu inanan ta hasi ku nos ta tuma sierto desishonnan ku por ta na nos bentaha òf na nos desbentaha. Kuater, poder. Mi posishon finansiero ta duna mi un poder, unda ku mi kier konstantemente pa un hende hasi algu pa mi a kambio di plaka. Esaki ta kusta nos tambe. I sinku, e atrakshon. Nos kier mustra bon semper. Anto si nos ta wak, esaki ta un di debilidatnan mas grandi den nos komo hende. P'esei nos ta wak emotional shoppers. E ta algu hopi konosí. Pero ta personanan ku konstantemente kier algu nobo, nan kier wak nan mes di un manera nobo i nan ta tuma tur tipo di desishon finansiero a base di emoshon. Si bo ta wak un persona, kisas bo konosé un di nan, nan tin un tas, e tas ta den perfekto estado, pero diripente nan a pasa ban di un tienda i nan ta bisa bo, uf, m'a namorá di e tas aki nana. Kiko e ta? E ta un emoshon. I si e ta un persona ku ta kumpra bou di emoshon fásilmente, Mi por sigurá bo ku e ta sali for e tiendinan ku e tas ku el a gusta asina hopi. Na final di dia, nos ta tuma desishonnan den e kuater òf sinku puntonan aki nana. Si nos ta wak bon, emoshon òf desishonnan emoshonal ta importante den nos bida. I segun estudionan, aparte di e sinku puntonan ku nos a menshoná, Tin desishonnan ku ta wòrdu tumá a base di nos pasado, kosnan ku nos a eksperensiá, inkluso traumanan ku nos por a pasa den djele ku ta hasi nos ken nos ta awe. Nos ta yama esakinan ábitonan emoshonal. E mesun situashon por pasa ku dos hende, pero nan ta tuma desishonnan kompletamente diferente. Ora ku nos ta wak esaki, e tin ke ber ku ken anos ta, kon nos ta wak bida, pero tambe kon nos ta manehá nos emoshonnan segun bida presentá. Awor, kiko ta ábitonan emoshonal i kon esaki por influensiá nos bida diario? Nos por dividí un persona segun ábitonan emoshonal den dos kategoria. E promé, e persona ku tin miedu pa pèrdè algu. Esaki ta den tur área di bida, e ta den e área emoshonal, sea ku un pareha, un persona asina stimá, e por ta den e algu di un opheto ku e ta pertenesé na djele i e por ta tambe obviamente den e área finansiero. E persona kinan semper ta tuma un desishon ku e miedu di pèrdè esaki. Na final di dia, e persona aki nunka no ta pensa mas leu di lokual ku e tin aktualmente. Abo konosé un persona asina? I di dos, ta un persona ku ta hasiel paso un otro ta hasiel. Hopi biaha e persona aki nanan no nesesariamente ta gusta algo òf e ta wak e manera algo ku e lo kier di bèrdat, pero dor ku tur hende ta hasiel, laga ami tambe hasiel. E por ta un familiar, un kolega, amigo, un hende kerí. Dor ku e otro ta hasiel, Ami tambe ta bai hasiel. Nan ta kai den e grupo hopi konosí ku ta kai òf nan ta sukumbí na lokual ku nos ta yama preshon soshal, djis pa nan no keda afó. E persona akinanan kier tin un nivel soshal halto konstantemente. E kier fit in den tur kaminda i hopi biaha esaki ta rekerí di tin òf poseé kosnan na un nivel ku kisas finansieramente e no ta kla p'e ainda. Un kas, un outo, un opheto luhoso, tur esaki djis pa por fit in. I si bo a komprondé bon, e persona akinan ta tuma e desishonnan aki a base di un emoshon. Na final di dia por tin konsekuensianan hopi serio den e área finansiero ku por bira na final problemanan inkluso legal. Si bo identifiká bo mes den e kategorianan aki, ta importante pa ora ku abo bai tuma un desishon, bo sa ku bo emoshon no por tuma kontrol di bo. Kiko ta importante na momento ku ami ta bai hèndel plaka? Manera nos a bisa, ami ta bai ta un konsumidor. Mi tin kuater punto pa bo awe nochi. E promé, kontrolá bo emoshonnan. E ta zona hopi fásil, pero na momento di bo tin ku bai ehekutá e òrdu aki nanan, mi ta bai konsehá bo tres kos. Unu, si bo sa ku bo no por dil ku plaka, semper tin un persona den ken bo ta konfia Ku bo por puntr'el, Ey, bo sa, mi ta pensa di hasi ekis òf ekis kos. Kiko abo ta pensa di esaki? E ta duna bo un segundo opinion i por yuda bo kontrolá e emoshon. Tambe, buska pa sa. No pasobra abo ta hopi sabí kier men ku bo sa tur kos. Kisas tin un lugá ku ta bende mas barata. Òf kisas e kalidat ku bo kier no ta esun ku bo ta hañando. Buska semper pa sa, pasobra no semper abo tin rason. I tambe krea un plan. Nos ta papia di metanan den bida, pero e por ta den diferente área. Krea un plan pa bo mes i stick to that plan. Na final di dia, e lo yuda bo mantené bo mes enfoká den kiko bo kier logra, no opstante e emoshon ku bo ta sinti na e momento einanan. Esaki tabata punto number uno, kontrolá bo emoshon. Nos ta bai pa dos, ku ta no sea demasiado konfiá den bo mes. De bes en kuando komo ser humano nos por hasi foutnan. Tres, tene kuenta ku konsekuensia. No paso bo a midi bo mes den tur área, ke men ku lokual ku bo hasi di bèrdat ta bai sali bon. Tin biaha e por sali for di bo mannan. I tene kuenta semper. Kiko por ta un konsekuensia pa mi akto? E ta bai ta unu bon? E ta bai ta unu malu? I kiko ta pasa si e no bai manera ku ami ta pensa? Semper na final di dia nos ta bai na punto kuater, aseptá i laga lòs. Si akaso e no a bai manera abo a pensa ku e lo bai, sa ku bo tin ku lanta para, laga lòs i sigui bai dilanti. Den bida bo tin ku komprondé ku tin un solushon pa tur kos. Foutnan ta algu ku nos komo hende por hasi. Na final di dia e no ta ken mi tabata ayera, ken mi ta awe, pero ken ami ta deseá di ta mañan. Pa awe e ta importante pa bo sa, emoshon no por kontrolá bo, abo tin ku kontrolá bo emoshon. Na momento ku abo realisá di kiko nos por siña, si tin foutnan ku nos a kometé den bida, siña di nan, no ripití nan, i e foutnan aki ta bai yuda bo tuma mihó desishonnan pa bo futuro. Ku esaki televidente, mi ta animá kada un di boso, sea konsiente ora ku bo ta bai tuma un desishon den e área finansiero i no laga nunka e emoshon tuma kontrol di bo. Danki pa bo sintonia i nos ta toba otro siman na e mesun lugá, ocho ora i 45.